Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello friends, welcome to fiya'sart. In the video la na 20 varieties and different types of variants acrylic paints da unboxing panna poren. So first idukku munnadi enkita 10 colors of acrylic paints da irundhuchu, but ipo enkita 20 varieties and different types of variants colors irukku. So vaanga ipo video kulla poidalam. வீடியோ உங்களுக்கு பிடிச்சிருந்துச்சுன்னா லைக் பண்ணுங்கள், ஷேர் பண்ணுங்கள், கமெண்ட் பண்ணுங்கள், மறக்காமல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். நிறைய பேர் பார்க்குறீங்க பட் சப்ஸ்கிரைப் பண்ண மாட்டீங்க. ஸோ சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள் அண்ட் அந்த பெல் பட்டனை கிளிக் பண்ணிவிடுங்க. தேங்க்ஸ் ஃபார் வாட்சிங்.